Programu madzulo ano ndiolemekezeka bambo Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South East komanso ndi chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowanso ndi the National Organizing Secretary NOS ku chipani cha Democratic Progressive DPP. Ndikulandireni, and it's always nice to have this conversation with you, Honorable Samia Suleiman. Muli banji? Ineto ndiri kunogana bwana. Tiri bwino. Omwewo wa Malawi. Mwana ngatanzatu ndiye muja bwinoto. Osati ndiye mavuto sopa. Kwambiri. Maka ife ma MPs. Tukumana ndi zikhomo kwambiri. Tale nani? Nanga simene kulili kunjaku. Mwezi wa mezi makhalira mkonstituency. Mavuto sobano ndi kuti kubwera kwa MP ni pafupi. Njala mzipata mankhwala kulibe ndi afuna ndalama kakule ku private maliro anthu akanika ndithu ambiri kuzithandiza okha zinthu zikachitika zovuta. So mavuto onse amabwera ano kwa ife. Zile tukumana nawo. So ndimafuna ndidziwe poti ine sindinakhale MP. How do you manage all those requests? Daily kumabwera anthu kunyumbako? Ndi daily. Chifukwa chake ena amathawa kupita khala madera ena? Of course zimathawa kupanga discourage munthu. Malingana ndi mmene solili. Koma ndimaona ngati kuti chachikulu ndi mmene umachezera ndi anthu ako. Kumvesesana because kuti timakhala nazo daily. Koma ukakhala kuti iwe solibe azitha kukumvesa kuti panthawi imene ulibe zikakhalapo ndithu akoza kubwera mkwauza kuti ndilibe kubwerera bwino zimachitika kuti aya vuto limene ndalimva koma mundipasa kaye mpata ndikusakireni ukumaona kuti upanga bwanji. Also, do you have specific days imene mmakumana ndi anthu kukwasira? No. Daily, Brian. Maka ife amene timakhala mkonstituency momo. Inu mukhala mkonstituency momo? Yes, timakhala momo. Ndiye kuti mulibenso nyumba kwina kuli konse? Ndilibe. Ndiye kuti ukangofika kuchoka parliament. Amachilozowa kuti wafika. Mama wako office ndiye kuti mucheza ndi anthu. Ngati nyengo imene kupita isopano kumachuluka some activities. Mapepa Sundays, machechi ndiye upeza kuti tsiku limodzi Sunday limenelo kwabwera ma invitation for machechi. So it's how you manage. Kwina kuya akandimire awa kwina kundikaonekere basi zinthu kumaenda. Koma ndi ntchito yabwino? Yes. Ndi ntchito yabwino. Ine ndimakhulupirira kuti ntchito ina iliyonse ndi yabwino. Bora ngati ukuyikonda ntchitoyo. Chifukwa pali ntchito ina ikhoza kukhala yabwino kwambiri yolipira kwambiri koma environment ngati sili bwino ntchito simaoneka simamveka kukoma. Ntchito iyi ndiyovuta because you are dealing with people. Koma ineyo ndimayimva kukoma because I think I enjoy mixing with people. Mauti anthu akamabwera kunyumbako sikuti so mmakhala ndi nkhawa kuti anthu achoka liti pamodzi? I have an open door policy. Mukhoza zafusa kwathu kuja oti gate yakwathu iberoko kunyumba ku office nimene mapangira kwambira kalekale because ndimazenga ngati I'm one of them. Kodi MP pano amalandira ndalama zingati? Kuti ndinene mafigures ndikhoza kunama. But what I know is that mafigures simukwadziwa? Akadula. Mafigures simukwadziwa? Ndikufuna ndikankhe. Fukwana ngasi kuti ndinene kuti exact figure meti malandira ndimakuti I'll have to check. Koma what I know is that akadula zimene amadulazo kufuna kumene chomakhati ngongole timapasidwa so they are cumulative. Panopa ma MP tikumasala ndi about 6 to 700,000 pamwezi. 6 million 700 to 700,000. What? Yes. Akadula zo? Yes. Yes. You can cross check in the parliament. Akoza kuza. Nchito yofuta bra. Nchito yofuta. Nchito yofuta. Chifukwa
ukangoti walowa kumenemo yeah mwecho kumakhala ni mwayotenga ngongole ya galimoto ndi kumakhala soti ngongole tina so umakhala kuti ukuchokeraku wasiyako maenje okay ku campaign yeah ndio matenga zimenezi okay nanga si ubeze poyambira komano zimapweteka because it's a long term pain that you go through ndio mpaka na muzamalize ndio katikati mukhozo peza kuti mina ngongole kamozi katha koma nthawi mweyo akupanganiso nofa kena sunga kani because you all as an MP umafunika kukenda matali zonse okay I'll give you an example. Zulu kwathu kutazukira maliro awiri and this is very regular on a daily basis chakuti nawo maliro alicho ndio tikule box coffin titumize lole katenge maliro cholo abwere akaike enawo maliro ali ku Queens ndio tikakule coffin tikatenge maliro Queens apite mukoswesa akaike. So it has been like that the whole 5 years? Kabenazi kuchulukira pano over time tupita ku campaign. Okay, tukutengera wamene personally wamene ndinawinira koma izi namba kupanga kale even usina kale MP kwambiri before I became an MP. There was a time also okay pano before tinapeza munthu amene atipanga supply makofini kundilanda, but there was a time I had my own carpenters. Yeah. Yes. It's a daily requirement. Ya maboko. Yes. Koma ndiudindo wa MP kugula maboko. If you go my books according to Malamulo I. So ana ambitsa ndani zimene. Tinganene kuti mwakhala chifundo chabe. Okay. Bayani ngati msogoleri. Okay. Mwina se munthu wanu wa chitangozi wamwalira. And you know kuti family imene yoyo ndiyovutika kwambiri. Kuti akambe kupemphesa sizigwira mwina maliro achafuna apite kumuzi. As a leader you have to come in. Okay. So singani wala nambisa ndindani, but that's one way of maintaining our capital in terms of politics, because the more you look after your people, it means the stronger the base. So mankaya kuti baso kana ubona watu aja kamera liboko kumagawana basi to. And the maboko sibina awiri patsiku. Yes. Tazina tatu. And you do this kuti mukafuse ku Queens kumochale kuja kuti kamota magawara ma MPs akakuzani tumachita ndandano amene kuja mama. Tsopano ku parliament iko sabata imeneyi anakutulutsana auri chinachitika nchani? Kumbalira ine ndi ndale basi imene zafika no ponunkha chifukwa nyumba ya Malamulo ikuyenera kukhala neutral, ikuyenera kukhala fair. Koma zimene zichitika panopa nyumba ya Malamulo mungu ya nthawi nakenso ndinanena pa interview yanu kuti parliament has been captured. Ndoje pamene mwina anakhulupirira koma zikuoneka tsopano kuti members are gagged, bills are bulldozed. We don't wait for my 28 days notice aja anymore zinatha. Ikabwera bill imafunika kuti muipatse 28 days. 28 days. Billions. Koma pano ikumangobwera bilija ikabwera. Yeah. And ineyo ndikhoza kuvomereza panopa kuti ma MPs angapo sindingane kuti ambiri koma angapo I know kuphatikiza ineyo. Yeah. Timadusisa mabill memu ja tisakwaziwa. That's very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Bill yadusa sana ya mafuta. So one of those bills that is very dangerous to our country. We have NOCMA. We have PIL. Yeah. We have MIRA.
all these three are regulating fuel in this small country. Yeah. And now we want to bring the fourth one. Are we serious, bruh? Mafuta again. Zigo get it. And we want to lie to Malawians it's G to G, government to government. Nowhere in the world does government sell fuel. Government is not a refinery. Bruh. Sirimagulisa mafuta. No, it doesn't happen. What happens is that as a refiner, you have your chosen suppliers. It happens even in Kunoko. Mukoza unyamuka hapa kuti mpite pa Zambia hapa pa factory ya fertilizer kuti mukagule fertilizer akufusa nulu machokera ku Malawi. Ku Malawi iko ndi supplier watu mukagule wandani. It's everywhere. It's a common practice. Okay. Yeah. So there's no government that sells fuel. Government to government did not work in Kenya. What they did finally in Kenya, Aragambirana, was just to allow them to reduce their minimum requirement. Because these refineries are huge. Our consumption here in Malawi is 800,000 to 1 million tons per year. Kenya is 10 to 12 times bigger than us in terms of consumption. But Kenya wanaganira because they could not meet the minimum requirement. You could direct to refinery. They have direct to refinery. Zabota. Because statement even Zonama. Diba president that Zonama. All this zimena kubanga baba. Because if you now my suppliers, what is the phone? I would have told my suppliers also. My suppliers are too. I mean, I would have a fuel. And the Chuma Vesa Suchison in Joguti, but my suppliers, I mean, $35. You might be over Winawak. Pay time. Mwebanga times umboni muninawo yazimani mwamba inadu bani ndima lankula zintuzoda ntama amaganika kundi society $35 per hawi kundi kusaza umboni chifuka amene akuziwa kuti ine ndikunama iye andu umboni wina azibwereso mino chakundi chita ineyo manama tikugula mafuta kuma companies now tinafika pauti timachita ma company acha $75 million. Now chimetu kubanga ifeso pano anthu achifonda machachuluka ayamba kuseka mipopecha. Ndifake munaona mafuta anavuta so ife momoti tikhale pansi ndi anthu aja tikambirane nawo fanga takufika poti pasa mafuta $75 million. Senzo ndi pali ubali. That's right, yeah. Tikwasiya tikupita zikagula kwa madoba ina cash. So now wana wakukwiya ano kuta ife tikupasani mafuta ndama zatusuna tibati kuma tikakufusa ndrama mukuti mulibe forex mulibe kuma mukutenga forex mukagulaso uku nifake mukuona even panopa lero date ya lero muchite mark this coming week mafuta avuta because awa kuseka ano matapu achi so mchabwino olutipite ku Dubai tingoyerekeza kuti chabwino ine ndikunama abira mwe ujaboma tuboma kulisana mafuta zafika bwa ship inyamuka izatera kuti tindima storage facilities ifeko zosamveka zokazoka anoku masa kutali ndi storage facilities ma facilities amene ali ku Beira kaya ndi ku Petrobera alipo angapo mukapita kuti mukagule mafuta ku refinery amakuza kuti muchokera ku Malawi tili ndi agent wathu ku Beira kaguleni kuti chomwe uchali ndi ma storage facility so tinganyamuke pano kuti tikatenga mafuta ku Dubai it doesn't work like that chifukwa wakupita kumenepo mafuta azochokera pa Beira. That's how it works. So tikagule tikanene kuti tagula toka tasenza toka kumene kucha tizateresa basi poti afunabe ma suppliers awawa kuti kulisawo amene ani ma facilities awo ku Beira.
So it's not making mwina kapena kuti boma la kumene ko liauza mauje ma supply yao kuti Brian zona boma la UAE izikakhala ngati venda kumagulisa mafuta. You know UAE it's a joke. And you tell me, Brian, inuwe masegula shop ndiye muyambe nosopano kuimbira zinzano Suleiman tabwerani koma ndatumiza payate romane vondrama mugwerere taxi mubwere mu shop manga muzandigule zamba zachitika kuzimuza madwa inuwe kumatumizira ndrama makastoma kutibwerani kuno muzandigule. Okay, zinamba zachitika ziweza chitika kuti inene ngati ekaya atinganjira ndrama zambiri ndi azita Brian band ndautumizirani 100,000 tatenga taxi kumene muli kumbwere mu shop manga muzandigule zinthu. Ndimene akunena atu president kuti ogulisayo watumizira tikiti ndrama zonse kuti achoke kuno. Ogula amene akumbeza kuti andi ndrama akagule zinthu akupasidwa transport. It doesn't make sense. Ngati nulibe ndrama yobwerera ku shop kwa ine ndemubwera bwanji muzagule zinthu kwa ine. That's right, yeah. It doesn't make sense, Brian. It's just a shame kuti tikulolera izizi kuti zichitike. Chimene chikuchitika njo kuti afuna abwereseka committee kena headed by Nzimayi uyu sinimuchula uyo olankhulitsayi anapita nawo ku Kenya ndiye Nzimayi wena anapita naye ku Kenya uyu amapanga za ku Kenya akupanga za ku Kenya ndiyo uyu anali konko kale. But anyway, chimene akufuna njo kuti apange committee imeneyo headed by anthu amenewa ndi abwana ena aku State House iko abwana ena kumene koko ndika syndicate ndiye sopano apange ka committee kameneka akuti ngati nduna iniyo kukhala nduna lero ya mafuta mukhoza kungonyamuka kupita kwina kulikonse ukagula mafuta kusayinira kumene kuja opanda kuzera ku PPDA opanda kupanga due diligence kuti kodi anthuwa kaya mubwera ndi deal yokuti titenge dziko lonse tiligulitse kuti alipase mafuta inuyo anduna mundi mphamvu imene chikupanga no. Ndivene amakambira na parliament. Ndivene zikuchiti ndachitika bill ya site. Bill manages to kill Nokma, to kill Mera, to kill APF, kuti no fuel azichidwa control munthu mmodzi and kuchidwa control ku State House. Because aikamu anthu mukakomitika amene kacho kuti kazigulano mafuta. Headed by akulu State House. And apungwa nyumba ya malamulo aziroleza zimene zadusa si zulo sana zadusa anaima apungu naona saka anankula kwambiri naona so ajihana anankula hapo koma end of the day zinthu zadusa because of numbers nanga siti ndi mapungu ena amene mucha they're very compromised. We're supposed to take our country first. Bani lero kule MCP kama kubera DPP mkuja kaya kubera UTM end of the day izi ndipani zote zimabwera zimatani. When you say Malawi remains when you say kuti apungu ena are compromised mufuna onena kuja ndimesi za chilendo brani mmaona mete magwirira ntchito timu azipungu mimi 193. That's why tikamapita ku nyumba ya malamulo Brian standing orders amanena kuti committee iyi ndi committee iyi achitidwe head by a member of the opposition. Okay. Anapanga zimene zija deliberate kuti ma checks and balances azichitika komanso pasamakhale kukondera kuti yapoti ichi chabwera ndi aboma foka ka opposition ndi kuti muchiyang'anisira chinthu chimwe bwino at a different angle than waboma. Komano muona kuti ma committees ambiri amene amenera kukhala ndi chairman wa opposition ma chairman walimo opposition point of entry yao ndi opposition. Okay. Koma pano pasa opposition pali ma committee ambiri
ngati iti kuli public appointments, kuli public accounts, kuli kutiyambire public appointments. Yes. Kuli nda kuli Honorable Joyce Chisulu. Okay. Yeah. So ndi opposition entry point yao ndi DPP. Okay. Analowa ngati wa DPP. Yes. Panafunika opposition. Yes, kuti a president akanena kuti ndasankha Brian Banda. Yeah. Kuti akhale Inspector General. Yeah. Ndiye committee ija sikuti a president asankha zimathera kompasi. Okay. Committee ija imafuna imunike munthu uja chima amamuyitana aone mapepa lake zonse nzoyenera akati zili bwino ndiye committee ija inena kuti ife munthu itamusuzumira ali bwino apitirize appointment yake taivomera ngati parliament. So kumafunika kukhale munthu wochita checks and balances. Chifukwa zimene zimathandizaso kusankhana pa mtundu. That's right, yeah. You know, yeah. On merit. Yeah. Kuma muona kuti chilowere in 5 years ikuta palibe anabwezedwa hapo kumene kucha. Koma we know kuti anthu ambiri amene azera kumene kucha they're incapable. Ambiri aja angopitirako umene ubale, ena aja mtundu, okay, ena aja kuchalichi. Kuma background ntchito sizikuyenda. That's why Malawians are complaining. So pamafunika kuti pakhale wa opposition. Yes. To provide checks and balances. Yes. But you are telling us on this network. Yes. Kuti sizili choncho. My committee, Natural Resources, is headed by Honorable Eran Chirenga. You know kuti Honorable Eran Chirenga ndi DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Joyce Chisulu sikuti ndikunena message. Okay. Sikuti ndikunyoza. Yes, that's but I'm being honest. Yes, that's right. Ndi analo amene mjangala DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Moti ndamvaso kuti ivi kumakokas aboma amatani akumapezeka makokas achipani cholamula anthu amenewo. Okay. Ndithu agwira limodzi sizobisa andi sikuti ndikuchitenga ngati chinthu choyipa. It's their choice. Okay. Koma I'm just being honest kuti iwo aja akuziwa malamulo kuti malamulo samalolaize akanasiya ntchitoyo kuti pabwere munthu weniweni amene azichita checks and balances. Okay. Iwo azipanga za bomas. It's not an issue. Chimodzimodzi uspika Brian president wa MCP ndajakwera. First vice president ndagotani Hara. This is not even personal, it's the truth. A president tingorekeza vano vapita ku Dubai. Chipani vano kuendesa nda. Ndeuta vice president. A vice president. Amene ali nda. Na Botani. Amene so aya speaker. Okay. So ndipita banji ne parliament ndikanene kuti a president IMCP talongosa ni mwino anyamata na anyamula zikwanje museumu. Ndio kuti ndikhangati ndikunyoza a speaker. Okay. Pamene ku democracy palibe. We have seen mbuyomo anthu ena kusankhidwa mpando ku chipani ndikusiya ku parliament. Zimachitika. So it's compromised. A speaker to the president MCP. Imene seli boma chipani chimene chikulamula boma. A second deputy speaker, a first deputy speaker Agazombo and MCP. So do you think ineyo munthu wa DPP mene mujandinga basidwe chasi or even kuti nditakasuke tukhala mumangika atu ambiri mukhala mumangika? tukhala mumangika. I believe even siku lija kunachitika ka fracas iyo it wasn't even a fracas because Agazombo ntaima koyamba ndi panga sign yona kuti andipatsa flow ine kukhala mpaka na mafunso athu mapita kwa khumbizo cha moto tapita ku break kubwera ndaimaso ndapangaso gadget ija kuti budget ni magadget anyowa. Okay. Ndiye majira press undofuna ndilamkule. Point of order. You are supposed to be there for 9. Ija zonena kuti point of order is not zokuwa zija. Kuti tizingowiza machine yo koma mwina ngati sakugwira kumwe nokhoza bebe. Okay. Yeah. Because in technology metu kufunzira kumene. Okay. Paka nai maso. Ndana nenaso kuti Branda I see you. Okay. Koma naone sasa kuti atenge uyo
amaliza ine kuima aundipanga yoncho utenga kenako abasi winding up ndeti naima oda speaker lesa mandichula ndibwerere ineyo ndi zinthu kutima kunatituma anthu kwa ineyo mulomeno ndilibe nakonzekera kumene munandichula muzo ndilankhule ndipase ndimpata ndilankhule ndi ayayi ukuchita mwano ndi anazayima sono akayima iweyo umafunika ukhale pansi malamulo ake napene kumatayima nthawi yesu kunazayima achaponda ndi ineyo now I was confused kuti chichitikani chani ndenda zangumva kuti 105 one day kenako ukauka 2 days kuti ndalabisa chani aya basi ukuyankhaso 5 days ine chabwino ndimene ndimatuluka komano sizikuyenera utero ndikuona ngati kutsogoloko kuti parliamentary zizakhala bwino tisiye izo masankha ku zipanisi kukhala ma speakers amakhale mdindo wa chipani Brian ma parliament ena amapanga choncho amachita nominate akhoza kupanga nominate ena ake kandi bungwe kandi chani anthu atatu amene kandi ma retired judges amene amaziwa za malamulo and mwina izikhalano competition amene achobwera pale apindu kuja maina aja ife ndikuvota kuti ufuna uyu koma samakhale watu amene ndichifukwa pazikhala bias sizimaenda so anakupatsani suspend ya 5 days ndeno makapezekanso muyenderanso federeza smallholder authority wasuspendisa amakagwiranso ntchito suspend yaine ndiya muchemba kuti ndisalowe muchemba 5 days 105 kuti ndanditukusa koma sana ndichoso MP sana ndichoso dindo wanga wa agriculture committee ndine chairman wa agriculture committee and it's part of my job kuteko apa sinathe kuendera ndipita asokosoda pa NFRA ndipita kwa ADMARC ndiyendera nditu because my institution amenewa answerable to Malawians akuja ndrama za Malawi when I say akuja meaning kuti akulandira akulipiridwa ndrama za Malawi and Malawians should demand service from them. That's the only way as we can progress as a nation. Let our institutions be on top of things. Nonka kuti mina I'm restricted to agriculture. Ndikana kundwaso kaendera immigration sizikuendako. Road traffic sizikuendako. I thought by now ndrama zimene zimachitidwa ku road traffic nzambiri kuphatikizano pano matarget we should have had state of the art road traffic department. Tikatamanga zinthu zokongola kukhala kuti ma officers on stage they are working so smart zija kupita ku road traffic mamawa ukatengeko license within 1 hour wabwerako panoti inu kuti mukapange new license because akuti mwezi ndikumba choncho service is at the west. We need to improve service delivery. Pitano ku immigration Brian mukaone mvesa chisoni mupeza kwambo zasa anthu akudikira kufuata mapassport pano akuprintidwa kunyumba kwa munthu mapassport akuprintidwa kunyumba kwa munthu manga za passport zikuoneka muno bwino Brian sizikuoneka chifukwa mukaona mapassport athu akale amene timayuza poyamba ndikutenga anyuwani kuyika apo ichiro kangati kope ya mwana wa standard 1 passport pena zima ujeni zawozo zisagwire kumene zima scanner zawozo zima barcode zawozo anthu akubwezedwa m'mazima airport mupitire of immigration mukapange apply ndi amazitenga zimene ziya azikaprintira kandi kunyumba kandi situzora printira mama wazibwerese akugawireni choncho sizikuyenda enako apite nazo mukachita niyo apply ku Blantyre kuno zipite ku Lilongwe akaziprinte kumene service delivery yathu sili bwino. Go to the hospitals ngati mwina muli ndicho tupa mufuna mupite ku theater Brian you have to tip, you have to bribe kuti akukalowe mu theater mucha otherwise umwalira nacho chinthucho
So munapita ku fertilizer makatani ngati chairman wa agriculture ndikulandira mafoni ambirimbiri including my MPs osati ako opposition oka even akuboma kosa amaimba oda chair za fertilizer zili pati then ndikusowa cho yankanthu because tinakumana ndi ministry ndiya SFFRFM a few weeks ago ku parliament anatipanga sure kuti within the next 2 weeks fertilizer akhala kutani ali pansika ndi tweet jayata nthawi kupita and chimene chikupweteka kwambiri choti we are in December anthu ena apalira kale bwezi atabayira fertilizer pa kufika lero kulizi then napita ndikaona kuti kodi chikuvuta ndipati kuti mwina ifeyo ngati a committee apalira tikhoza kuwerera apo ndikuthandizira ndetafika kuja unfortunately kunali ngati kulibe chimene chikuchitika kulizi mabwana aso mu office mu depot manager sinapeze ena ndi ena sinapeze nangopeza amayi amozi bwanji zikuenda bwanji kuno maole wa bwanji sakupakira akuti maole watu akhala pa from the day a president anachita launch program ikuneno which is over a month ago mundu zati mpaka lero chipangire launch a president program simunayambe kugawa kuno akuti ayi achabwino mpaka nawo mawarehouse muli ma fertilizer of course muli wa Mediterranean muli wa export trading amanguchita rent mawarehouse okay si watu ya swaboma so AIB ukacheza ndi anthu kuona sizuyenda ndena nyamuka no fasi wo kunalibe nazita ku head office kuli mi house bakhala nawo pansi kuti achimene zikuti bwanji anthu akudikira fertilizer ndi pamene amalongosola kuti si voto siwo koma ku finance ndi ku treasury ndi ku reserve bank ndimene ukanga kuti sizikuyenda inu mesa manena kuti treasury akupasa 50 billion 2 weeks ago of course ndiyo chepa because budget in 161 koma 50 yo itinalina kuona ka movement kena lake audia tikumagula apo ndi apo motamenti nali naye ndameta kanga tagawa magawa kuti poti ku south kuno sizikumveka kuti kulifeteza pena pake ndipeza kuti yayi kuona mafigures fertilizer insewu chawapita ku chigawo cha pakati ako chabwino ndiye tipanga bwanji nanga pota wa African Development Bank atipasa $28 million komanso a World Bank atipasa $92 million yoti thandizire drought ndi kugula fertilizer zikuenda bwanji pota amene wana madollars ndi zankha zake of course yayi ndi ku treasury menanga yake amene ku reserve bank so madollars wa abwera kuti gule izi pano timungu asunga. So you want to tell us kuti mutapitako simunapeze fertilizer kulibe bwana inu mnyamuke tikata interview mupita mukauze ndandone send fertilizer wa AIB wa bomba kulibe lotumba kulibe andi chimanga chokukula kumweleko mukapita Somalia na wachirazu Kalombe Mulanje chimanga chili maundo abalira kale anthu utekwa nopa fertilizer okulisa benzala tishidwa kale. This is December, brother. Now what is making the situation worse? Mbeu seed has become unaffordable to a smallholder farmer. Panoba 5 kg ya mbeu mitengo ya lero 5 kg ya mbeu wandimbira mtu kuzimba is 50,000. 5 kg dikabu 10 kg 100,000. So pa 5 kg baja muona liboma vichirapo contribute about 4,000. Muntu akaitenga kuti 46,000 muntu smallholder wakumusi. So akulepera kugula mbeu akuzala mbeu ya loko na mbeu ya loko imachedwa kucha tu imafunika so fertilizer kuti ndi muzale mbeu ya loko fertilizer simuna bayiri
mubola kuti kuchaka cha mawachi apapa zimene tikupanga tikupiga tikukandira apapa njala chaka cha mawa tikupanga ina zomvetsa chisoni chifukwa tinali ndi zizindikiro zonse zokuti kukonzekerani tundi sikuli bwino kusogoloko fetakhale kulanko it's a number of beneficiaries, but now make the program efficient kuti ichite produce my results soganika. That's why ndikumanena kuti kuvuta kwene ndi chani kuti tilibe ndalama tilibe ai koma ndikuona nga leadership sili bwino angokumana anthuwa because even kundunako performance ya ku ministry ya agriculture iniyo ngati Malawi tanduzeni akungokuwa mega farm. You cannot even show me one mega farm imene yayambika ndi boma ili ndikumalizidwa kuti is functional, not even one. Koma daily mega farm akajambule ma private farm anthu azitonesa ma pictures aziti mega farm. Kodi zithunzi izuyenda ziyasi mukaona zithunzi ndekuti ndizademeta farm zamene kunchinji kuja kupanga za wheat mafamu ma private farmers wasiza boma zazi palibe za boma lake liti palibe mega farm imene anganene kuti mega farm iyi tayamba ife ya boma kuimaliza. Bora akananena kuti chifukwa nthawi ya DPP kuna zalidwa masikimu ambiri, masikimu amene ajakanakhala kuti they are fully functional panopa. Mukapita kukalonga kuti nthawi lola rice scheme, mukapita pa Nkatabe pali rice scheme, Baraka umu Nkota Mangochi muli masikimu ambiri. Masikimu aja there were some at 50%, koma panopa they have been abandoned. Akanangoti masikimu wa ayambe kugwira ntchito tikanena kuti anthu amene atithandiza 3 years zakanika kuti tikhale ndi successful AIP program. That's why nduna anthu amene angozitulula pansi zakanika kale tichite break pang'ono tibweranso ndi inu ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Samia Suleiman amene ndi phungu nyumba ya malamulo wa Blantyre City South komanso chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowa ndi National Organizing Secretary wa chipani cha Democratic Progressive. Tibweranso posachedwapa the program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times monganana kale ndi the Honorable Samia Suleiman. Ndiye manena kuti in your assessment maona kuti anduna agriculture sakutithandiza andarule pansi udindo. Yes, anduna agriculture because namene I'm aligned to akanika koma ndinduna zambiri zimene zikulephera ntchito zambiri zambiri. Brian kuli cabinet ni munthu mmodzi tu cabinet yathu ndiye akanakhala isintha kakale cabinet a president sizikuyenda koma naona ali ligiligi ayenda akupanga chani mangono ngati ali ligiligi akuthamanga koma zopanda pake nanga nduna nthawi ino kumapita akayimika galimoto panja pa skulu amene alembeseyo azibwera pano azitenga 1000 ntchito imene ndi anduna zochitika dzikomo ma pictures ali ma social media. Bani, this country has become a joke. A joke. And inayo mafuna mawa jamani na APM kuti running a government is a serious business. You need to be serious. You are looking after over 20 million people. And these people gave you their vote. Their vote meant they had confidence in you. They had hope in you. They had ambitions and dreams through you. And you come there, you forget about these people. Basi focus, by way, to your immediate friends and family. Brani, this country has become a joke. A joke.
example in fertilizer made unena Brian. As a country we need 200,000 tons per year for our program. Do you know Banoba Boma na saina 600,000 tons contract ni sheke uja woku Dubai akuti Sheikh Kasimi. Boma na saina 600,000 tons ndi East Bridge. Boma na saina ndima local suppliers almost 30. Mukapatikiza matani jonse wa meta sainawa over 1.5 million tons. Yet we only need 200,000. Is that not a joke? Kodi East Bridge saja munkazo since kwenda? Yes. Ndienda vori masisa sotaba ma arumu ya muyamigi. Not kusinta tabwa. I'll tell you what happened. If a city masaina ma contract if in the parliament you have to oversight. Yeah. They are not nduna agriculture. Ku parliament. It's on record. Another kwa mine mujaza East Bridge mukumbukira kuti ayi this is the best deal. Tizi kolora tizi tenga meta kolora kwa basa iwazi tibasa fertilizer. Ife ngati committee nkhani chatitaiona tinaona kuti pakulakwika ndipo kuti contract yo sibifikira kuti tione. So contract anasainira nda SPC. Okay. Nthawi so that contract je inali ku State House. Okay. Tipeza bwanji kuti tiunikire zimakanika ndeti nanena kuti contract iyi muichose ku State House ipite ku SFFRFM so that kukhale transparency ifeso tikaiunikire kuno bwino tiperekepo maganizo athu zimene janapanga kumata panga sanafune kutiuza tinangodabwa kuti East Bridge ya contract afuna andopanga supply fertilizer. Then we called our minister tamva kuti zimene mafuna zija timafuna zija mabanga angabanje simu kuti basa contract ione ndi SFFRFM anati basa contract tinayunikira pama suppliers amene alipo university pamenepo pama suppliers amene alipo ndingathe kunena kuti ngati committee tinachita recommend East Bridge chifukwa chani. One, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer pangongole ya 120 days munivese pamenepo. Two, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer posafuna forex komazilandira makwacha zimene munkanena kuti timafuna ife zija singatheke zimenezo. So chapangitsa kuti musinthe all of a sudden. Ndikukuza nino zifuka zake zimapangitsa kuti sinthe. Okay. Then titaunikira taonanso kuti ali ndi 60,000 tons pa Lusaka. Lusaka is close to Malawi. Kuti takula fertilizer amene yo pa factory ya Lusaka within a day tikhoza kwamba utanjamba kulandira fertilizer. Siziedo kusana ndi kuti tikagule kutali kuti zitenge 1 month pa ship. So we said okay, Ice Bridge chikuvuta ndi chani kuti atubwerese fertilizer wayo kumalawi kuno tiyambepo kugawa. Ananena kuti Ice Bridge already kubweresa fertilizer koma tikuchedwesa ndifeyo sitikwapasa LC. LC mfuna mupereke kuti auti LC is a letter of credit that guarantees you a payment. Tifuna tipereke ku East Bridge. Ndefeyo ngati committee nauza kuti ma LC asapita ku East Bridge. Mutenge ma LC apite straight ku factory. And a factory akhale guarantee onena kuti mukapasa ma LC wa they will make sure kuti fertilizer yense wa East Bridge akubwera kumalawi. Palibe kena kaliponse kosayiruzika kamene kadachitika. And mudalandira swahara. Ndiponso anthu a East Bridge sindinacheze nawo kapena kukambirana zana East Bridge ili munabwera pano pa TV kunena zoyipa za East Bridge. Lero ndi khali yabwino East Bridge. Ndi zimene ndifuna kuti mundimveseseno. Sindikumvesesana. East Bridge timadana nayo anasainira ndi SPC ku State House. Ifeyo timalephera kupeza information kuti tiunikire contract ija. We had so much doubts. Two, munali agreement memo jonena kuti it is binding to produce. Imene yasinthano pano. Pano tikhoza kwalipira makwacha. Pamene kuyamba paja
amafuna kuti tipereke chimanga nteza mukumbukira muna zinthu zambirimbiri kuzipanga aggregate timaona kuti ngati dziko singakwaniseko kulima izi mukulola bwanji tatipaseni contract ISPC mukumbukira no ISPC mpaka na makana uzakuma ndi committee itabwera ku SFFRFM taiunikira andi mundivesese ndikunena kuti pama contractors amene abomawo anasainira amene akuoneka kuti akhoza kuthandiza mwachangu ndi amenewo. Now ndikufunseniso ndimwandifusafusa papa akawale anabwera ku parliament kuzanena zabwino za East Bridge ife ndameti nkakana after kuyunikira nkuona kuti abwino poti munati pa East Bridge kugwira nawo ntchito taunikira on these conditions mukhoza kugwira nawo ntchito lero nakawale omwe aja kuti ya sindifuna East Bridge ndifuna export trading mukuona zimene zichitika akawale lero kuti mwafuse za East Bridge sakuifuna so chikuchitika ndicho kuti kuli katero kunoko ya fertilizer the traditional suppliers they have formed a cartel amaita kugwirizana mitengo ija ndikafuna kuti iteja sinate now cartel manager is not happy kuti East Bridge abwerese fertilizer. You should understand now the politics about it. Now that cartel ili ndi anthu awo no kunduna kuja yagwira anthu awo kumene kuja amene akuti ya East Bridge ikabweresa fertilizer ndoti ife tisakugulitsa already tikwagula panopa pa 90,000 per bag agwirizana kuti ifike 115 where IPM amagwirizana amene aja ndiye akumenya nano nkhondo ndi East Bridge kuzera kwa mabwana ndi azindunawa kukuku ifeno tikunena kuti munabweresa East Bridge inu nomwe munabwera parliament Hansard ilipo munaichekenira ifeyo fati tinalibe documentation tinakuzana kuti ipite uku mwapanga zimene zija takukupasani go ahead kuti panga nawo ni deal inu nomwe mukutembenukano mukuti ineyo ndine amene ndikugwirizana ndi East Bridge inuyo ndi yabwe mesa East Bridge munabweresa ndino tinkakana ndino munabweresa ndino pangana nayo ni deal East Bridge yo aukana zangolowa corruption Brian kuba nthawi ya tithera munasankhidwa ngati National Organizing Secretary ku chipani cha DPP umatani mpando umenewo? Mpando umenewo ndi wakulu kwambiri Brian. Okay. Chifukwa zambiri zochitika mu chipani organizer wake ndiweyo. That's why you are National Organizing Secretary. Ikusiyana mipando ina ya regional undi national. So chokera kuchitipa paka kusanje zochitika mu chipani imo zikuenda kuzera ku office kwanga kuti tithandize kuzipanga organize kapena zikuenda kuchokera ku office kwanga. My instructions akabwera tingoyerekeza kuti bwana afuna apite ku Mzuzu ndiye kuti tiuzidwa tipasidwa program ife ndio chita no organize. So ndi ntchito yakulu ikuyenda bwino pano bwino kwambiri. Zikukupatsani chithunzi chotani mukamayenda ndaona mukuyenda munali mchikwawamo munali mmanzamu? Yes. Akulandirani kwa njalo? Choyamba nene kuti ndithokoze Professor Kapita Mtalika. Brian kwabwera energy ina yake kuchipaniko imene kusangalatsa kwambiri. Energy yatsopano? Energy yatsopano. And energy imene yabwera kwambiri ndi APM. Brian mmene tinapitira kuthambani ndi msewu wake, you wouldn't think kuti APM insisted on going kuthambani. He's got that energy. He wants to go and see Malawians and hear of their problems, and he's willing to go watuza utolo kuntalira akafika. So that energy yapangisaso kuti ifeso tizuke tikandi energy ina ndi kubwera kwa sogolera nyuwani through the convention chipani chili bwino kwambiri. Ndipo tikamayenda Brian ndi apempha ndithu bwana kuti tiyesese wiso stop tour ina ya bwana tikutengeni
muzaike live Brian chinthu chonyadisa kwambiri kumati ena aja magendedwa apapa ife kuona mmene kulandiridwira dziko li. You are optimistic kuti 2025 muwina 101%. mphamvu zanu zimuzitengako shoyo kuti awatu alephera okha Brian, alephera okha. They were given the chance. Opposition inali weak, sanganame kuti tipalephera kupanga ifoti opposition matilepheresa ayi kunalibe kuti situdisisa budget kuti aoneke ngati olephera ayi zinanso timasapota koma alephera Brian. Inflation kuchoka pa single digit to over 25%. There's no bene popo palibeso chabwino. Brian alephera pa filling station mupite pano palibe mafuta, mupite mzipatala mulibe mankhwala, mupite mmaskulu. Khombeze chipunda sana namkula ku parliament kuti ma stocks ali pa 80%. Kuti Brian kuti kunama basi ananena rupa akunama kunena kuti 80% Brian akunama ya mankhwala akunama kulibe 80% mankhwala stocks kumala kuno forex yake ide kuti yokagula 80% stocks Brian aitenga kuti zukanika Brian pitani ino pakwinzi apopo pitani pakwinzi po mukangwanena kuti mutu kundibweteka akakulembana kapepa kuti mupite ku private pharmacy mukagule mankhwala. Tukuchitika sizobisaso kulibe mankhwala, mupite ku school kumene afuna ana azita contribute anthu ana kubwera ku school fuati kandama nkovuta ukapeza mizimu. Fertilizer nduyo go to Admark no maize yetu kwapita ndalama zambiri kuno ku NFRA, kwapita ndalama zambiri ku Dodma, ndalama zambiri ku Admark, but the country has not even one bag of stock in stock. But it has become a big problem. Panopa muntu amene akulandira less paid people mina 60, 70,000, 100,000 pa mwezi akagule thumba lachimanga 50,000. How is he going to survive in 50,000 yosala? Sanagaise, sanagule ndiwo, sanatengere mwana uchipatala, sanagule mwana uniform school, vene pomina madam afuna nao kameshi mutu. You cannot survive. Malawi is finished, Brian. It needs someone to rescue this country. And donors have lost confidence in us. They will not come to help us under this administration. No. APM. Why? Because he did it. We are talking with reference. You remember Kashigate? Who fixed that problem? 5 years. Mafuta olokwera siku limozi. 5 years olukala line pa filling station. 5 years inflation ijaimajira kusika monyadisa. $40 5 years stable. You could plan, Brian, and I'm a business, but no, they cannot even plan. Nthawi yatithera mawu anu omaliza ndi wotani madzulo ano Bambo Suleiman? Mawu anga ndo apempha Malawi kuti Malawi tavutika. 4 years imeneyi taphunzira zambiri. Ndimaona ngati kuti tigwirane manja tikonze zinthu. Dziko lindiratu tizisiya kayendale kumbali koma tikonze zinthu. Tike patsogolo anthu amene ali ndi chidwi ndi Amalawi ife tiye tiake pa mpando. Next year tikupita kuma vote tiye tikonze dziko lathu. Kungopanga mistake 4 years imetavutikiramu ndikuperekaso 5 years ina Amalawi tisamuka twambiri. Tisamale tiye tikachite ni vote mwanzeru osati mwang'ana chimene tapasidwa koma mwang'ana dziko lathu. Ndikuthokozeni kwambiri. Muli ku Blantyre City South East muyimabe komweko? Yes, anayigawa constituency yanga. Yeah. Patuluka maconstituency atatu. Mukonstituency imodzi? Yes. Okay. Inali ku kwambiri. Okay. Ndi neno ndikuyima ku timati Chigumula BCA Club Banana. Okay. Constituency. Okay. Ndimene ndikuyima. Anthu akulembetsa mune? Tinamaliza. Oh, munamaliza? Okay. Tinali pa phase 2. Okay.
yeah. So muyimira ku Chigumula BCA Club Banana. Okay. Yes. Ndikuthokozeni kwambiri inu olemekezeka Bambo Suleiman. Titakwita nani kuti mbwere matilemekeza kwambiri. Thank you very much. Amene panso ndipo mapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu hii ndi the Honorable Samia Suleiman, MP wa Blantyre City South East, komanso chairperson wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo, yuwanso ndi a National Organizing Secretary ku chipani cha DPP. Ndine Brian Banda, malumwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.